Gracias por este camino poético. Así es como construimos otro país. Bueno, un miau chiquitico, Gataruzal. Mi gata tiene azúcar en los ojos y cuando termino el día en amarga resistencia voy a su Gataruzal y juego adentro a que soy otra gata y me lamo su inútil existencia de callecita estrecha y soy de nuevo feliz hasta que me caiga la octava muerte encima y regrese desmaullada a resugatearme en su mirada. Bueno, este es un programa que tengo que contar, una cosa corta. Es una amiga que su hermano del alma, quien le enseñó a escribir, quien le contaba cuentos infantiles, con quien jugaba a las escondidas, decidió meterse a uno de los grupos armados de este país. A las escondidas o a las escondidas. Tiene un epígrafe de César Vallejo que dice: Miguel, tú te escondiste una noche de agosto, pero en vez de esconderte riendo, estabas triste, y tu gemelo corazón de esas tardes extintas, hoy se ha aburrido de no encontrarte. Oye, hermano, no tardes en salir, puede inquietarse mamá. 1, 2, 3, 4, 5, contábamos hasta 100 para escoger el mejor escondite. Primero te escondiste en una botella de alcohol, pasaste tanto tiempo allí que luego no podías salir a libertarte, pero la tribu te halló. 1, 2, 3, hasta 50, para que fuera más fácil hallarnos. Nosotras encontrábamos el regreso. Tu hermano nos habías enseñado estrategias de hadas, moralejas de cuentos para libertarnos. Tú, otra vez perdido, te escondiste en una cima larga, cobijado por sombras, fusiles y derrotas. Ronca mi alma de gritar: 1, 2, 3, libre por mi hermano, y no volvías del juego. 1, 2, 3, libre por mi hermano, y la calle pequeña se volvía un largo tren inmóvil, deshabitado. 1, 2, 3, libre por mi hermano, y las horas en espera repasaban los cuentos infantiles. Tu sonrisa ancha como estos días sin ti, y ni el recuerdo podía traerte. 1, 2, 3, libre por mi hermano, y el silencio de tu ausencia se volvía el quejido del mundo, un parto en guerra, un hechizo mal logrado. 1, 2, 3, libre por mi hermano, 1, 2, 3, libre por mi hermano, y la calma se reventó de angustia, y la vida un circo, un equilibrista, y mi necesidad de tu mano, hermano, una lejanía en miedo, una distancia en fuego, un funeral de odios arrugados. Con miedo de no hallarte más, ya no te busco. Sigo cuidando de ti en las razones que te quedan para salir. ¿Cuándo volverás de tu guarida a enseñarnos a vivir sin escondernos? El juego aún no termina. Cada vez te buscaremos menos